Hello guys and sisters, mumeze gute? Mumeze neza? Nikoresha umwanya bite rero mnarababwiye neza yuko nzokwama ndabahereza amakuru ari update ari ku mwanya. Ubu nyene je nawe tuvugana Benturo aje gushira habona aka video avuga ku vyamubaye ko asaba imbabazi bamwe yakoshereje yongera anagira nabo ashimiye. Ni Benturo yavuze ati ndasavye imbabazi abona ivyo nakoze vyabakoze ko vyabababaje, nongera nshimira Mona Warda. Arabivuze neza ati Mona Warda warakoze kumfasha nkasohoka muri ririya buye n'ahantu hatari hameze neza cyane. Ni Benturo tubabwiye neza yuko yamaze indwi zitatu ari mu mpimba, mu ibohero rikuru rya Mpimba, aho yahuye n'ivyago bikomeye cyane. Yaragwaye, yarakubiswe cyane, yarafunzwe mu bundi buco, ari indani ibintu bitameze neza cyane. Ariko ni Benturo yavuyeyo ari umwana mwiza cyane. Ubu ameze ntituvuze neza yuko atari umwana mwiza, ariko yaje afise indero idasanzwe cyane, yaje afise ukubaha kurenze cyane. Guys, Benturo rero muri ako ka video yafashe yavuze neza yuko ashimye cyane, ashimitse abamufashije cyane kugira aveyo. Naka video kagaragaramwo umubabaro mwinshi cyane, avuga ababaye, ameze nk'ubabaye, ariko niko abikora. Agomba gutanga message, ariyorosha cyane, akicisha bugufi nk'uko asanzwe yicisha bugufi. Guys, umaze kumviza ako video Benturo wumva wo mubwira iki? Ni giki wo mubwira? Ariko reka ndaguha kanya kwanza umanze ukumvirize neza, ni gato murazi ko twe dukoresha umwanya nce ndakubwira ikindi kintu kinyegeje inyuma yako ka video. Benturo rero amaze kurunga ka video ureje kukumviriza, ni Benturo binugwanugwa neza yuko umwanya n'umwanya ashobora gusohora indirimbo ishobora kuja hagaragara, indirimbo ya Benturo yico yise comeback. Ntituvuze ko indirimbo yitwa comeback, oya, ariko yitwa comeback niko yoba bikoze, kuko azoba agarutse mu gakino. Benturo tumuzi abenshi kuri Gacugere, Apelez-moi, Finya, Maria Rosa hari inyuma atarinjira muri Empire, Izina Remix n'izindi nyinshi cyane yakoze ku gatuki wakiri muri ghetto. Benturo n'umurapere mwiza cyane, akaba n'umu R&Biste mwiza cyane, kuko ntaririmba rap gusa, narimba hip hop yonyene, aravanga na R&B. Benturo rero yabivuze neza, n'amazina yo yasubiyemo ati nitwa Itangishaka Patient Salim, niyo mazina yiwe abavyeyi bamwise. Umuziki nawo cumwita Benturo, yahora yitwa Ben 10, umuziki wacumwita Benturo Pondis. Yari Mr. Koresha umwanya canke koresha time, bivanye n'ururi muvuga canke tumikisha muda, bivanye nuko buri umuswahili. Ndakubwira ati nzokoma ndabaha ibintu biri updates, nimugumane nanje. Yes my people, Shoboy Turo Young King, ndaramukije ba papa, ba mama, abana, generation zose aho no Murundi ari ahari hose kwisi. Nitwa Itangishaka Patient Salim, ekibaje na Benturo, kugira ngo sabi imbabazi ku ngaruka y'ibyo noba narakoze, byagize icyo bigarukanya kuri Mona igihe nari mari. Sibyo nari nifuza, ariko désolé kora byarabaye, kandi nongera nsaba imbabazi umuntu wese ahari mu myaka arimo, no mu by'Imana yamuhezagije noba narababaje. Nongera nshimira Mona nyine kubona yarakoze ibishoboka byose, nkaba nitegenze. Imana ibahezagire cyane, niharambe urukundo mu baririmbyi no gushyigikirana.